un accrochage d'une sélection d'œuvres d'artistes femmes de la collection permanente du Centre Pompidou. Nous avons décidé au Revues Parlées d'accompagner cet accrochage en y faisant entrer la littérature. Que dire de Susan Howe, sinon que c'est un des très grands poètes américains, que ses œuvres se jouent des genres, qu'il y a de la prose et des vers, qu'il y a de l'histoire et de l'autobiographie, des documents et du poème, qu'elle a 3 livres traduits en France aux éditions du Théâtre Typographique, Marginalia de Melville, Thoreau et 2 haies. Ce que va lire Susan Howe ce soir, ce sont des extraits de son dernier livre, Souls of the Labadie Tract, publié chez New Directions aux États-Unis en 2007. Ce travail existe sous forme de livre, il en existe aussi une version sous forme de disque, fruit d'une collaboration avec le musicien David Grubbs. De larges extraits de ce livre ont été traduits par Abigail Lang, qui va les lire ce soir en compagnie de Susan Howe. Dans ce travail, il va y avoir un certain nombre de noms propres, notamment celui de Jonathan Edwards. On a décidé avec Susan Howe d'en dire un tout petit mot pour ceux qui ne le connaîtraient pas. Je vous donne ces dates, 1703-1758, donc c'est un très important, un des plus importants théologiens, philosophes américains, peut-être le premier philosophe américain d'après Susan. C'était un pasteur calviniste de la Nouvelle-Angleterre. Son travail traite beaucoup du péché originel et de l'histoire de la rédemption, et son œuvre exprime 2 idées maîtresses, la souveraineté absolue de Dieu et la beauté du caractère sacré de Dieu. Donc, étant un personnage très important, il y a beaucoup d'archives et de documents sur lui, dont certains ont servi à Susan Howe pour l'élaboration de son livre. Il sera aussi question de son épouse, Sarah Pierpont Morgan, de qui il n'y a quasiment aucune archive, aucune trace. La seule trace existante et connue de Sarah Pierpont Morgan est un petit fragment de sa robe de mariée que vous pouvez voir sur l'écran à côté. Errand. During his ministry in Northampton, Jonathan Edwards traveled alone on horseback from parish to parish. Boston was a 3-day ride east. It was easier to get to Hartford and New Haven. At Greenfield, the Mohawk Trail began its climb westward toward eastern New York, then frontier territory. As an idea occurred to him, he pinned a small piece of paper on his clothing, fixing in his mind an association between the location of the paper and the particular insight. On his return home, he unpinned each slip and wrote down its associated thought according to location. Extricate all questions from the least confusion by words or ambiguity of words, so that the ideas shall be left naked, he once wrote. Poetry is love for the felt fact, stated in sharpest, most agile, and detailed lyric terms. Words give clothing to hide our nakedness. I love to imagine this gaunt and solitary traveler, clothed in scraps, riding through the woods and fields of Massachusetts and Connecticut. Mission. Durant son ministère à Northampton, Jonathan Edwards voyageait seul, à cheval, de paroisse en paroisse. Il fallait chevaucher vers l'est pendant 3 jours pour rejoindre Boston. Il était plus facile d'aller à Hartford et à New Haven. À Greenfield, la piste Mohawk commençait son ascension vers l'ouest, en direction de la partie orientale de ce qui deviendrait l'État de New York, aux confins de la colonie à l'époque. Quand lui venait une idée, il épinglait un petit morceau de papier à son vêtement, gravant ainsi dans son esprit une association entre l'emplacement du papier et la pensée en question. À son retour à la maison, il détachait chaque bout de papier et consignait la pensée qui lui était associée en fonction de son emplacement. Extirper de toutes les questions la moindre confusion causée par les mots ou l'ambiguïté des mots, de sorte que les idées demeurent nues, écrivit-il un jour. La poésie est un mot pour le fait ressenti, formulé dans les termes lyriques les plus nets, vifs et détaillés. Les mots fournissent les vêtements pour cacher notre nudité.
J'aime imaginer ce voyageur émacié et solitaire, piqué de fragments, traversant à cheval les bois et les champs du Massachusetts et du Connecticut. Personal narrative. Récit personnel. Le 17 mai 1676, le révérend Hope Atherton et Stephen Williams quittèrent Hatfield, Massachusetts, avec 160 membres d'une milice locale et s'engagèrent en pleine nature pour mener une expédition bâclée contre les tribus voisines des Squaquecs, des Nipmunks, des Pocumtuck et des Mohicans, à une époque où le territoire n'était pas encore soumis. J'ai trouvé leur récit dans une histoire de Deerfield, Massachusetts, de George Sheldon, publiée en 1895 par l'Association pour la mémoire de la vallée Pocumtuck. On account of what was lost by the soldiers in that action at Deerfield, John Ellis a coat, Samuel Ellis dead, gun and stripped, James Bridgman a coat and gloves, Samuel Crowfoot per shoes, Samuel Gillett per shoes, John Graves a coat, waistcoat and belt, David Hoyt dead, gun and stripped, Jonathan Ingram dead, coat, jacket and gun, John Montague coat and neckclothes, Benjamin Waite dead, stripped, Nathaniel Warner dead, a coat, jacket, gun, hat, Ebenezer Wright, one pair new shoes and spurs, sum total £336, 5 shillings. The slain marked 0. Une grille acoustique de modestes vêtis dissipés dans la postérité porte des filaments de traces. Les syllabes précipitées sont la foudre et les plombs des cieux. Hope Atherton desires this congregation and all people that are of the Lord's dealings with him to praise and give thanks for a series of remarkable deliverances wrought for him, passages of divine providence being considered together, complete temporal salvation. I have passed through the shadow of death, and both the rod and staff of God. J'ai un souvenir très vif du sentiment d'énergie et de transformation qui m'envahit un matin au plus fort de l'hiver, lorsque, devant le livre ouvert au soleil sur ma table de travail, je découvrais dans l'histoire errante de Hope Atherton une vie antérieure autorisant ma propre voie d'écriture. Dans les années 70 et 80, j'étais une poète sans affiliation universitaire. Nous avons quitté Manhattan pour le Connecticut parce que l'emploi de mon mari exigeait que nous habitions non loin de New Haven. Nous avons trouvé une maison à Guilford, à 5 minutes à pied du détroit de Long Island. Ce paysage particulier, avec ses affleurements de granit, ses carrières abandonnées, ses marais, ses prés salés et ses sentiers qui traversent les bois jusqu'au centre-ville, me mit en contact avec mes ancêtres ruraux. La situation de David assurait certains avantages à sa famille, à commencer par l'accès à la bibliothèque Sterling de Yale. Ce fut la première fois que j'éprouvais la joie de posséder une carte verte qui me permettait d'accéder au rayon d'une importante collection de livres. Dans la pénombre créée par la succession serrée d'étagères superposées, je ressentis cette liberté solitaire de l'esprit d'un ordre inexorable que seul crée le hasard. Le silence articule la poésie. Ces affluents lettéens de sentiments perdus et de philosophie trouvée eurent un effet vivifiant sur le processus de mon écriture. Scowl aback din, flicker, skake, nay, barge, quag, peat, sieve catacomb, stint, chisel, sect. Dans le désert somnolent de la bibliothèque Sterling, je ressentis les sollicitations télépathiques de fantômes innombrables. Le futur semblait reposer dans cette forêt de lettres, de théories et de réalités oubliées. J'entreaperçus le parallèle entre notre connaissance toujours fragmentaire et le progrès continu vers une compréhension parfaite qui jamais ne s'évanouit. Je ressentis une harmonie au-delà de notre enfermement dans nos êtres de rebut ou de fer blanc. Quelque chose de chimique, presque mystique, que, grâce à l'artifice de l'architecture, ces étagères d'acier gris et brun dans leur tour néo-gothique commémorent dans une semi-obscurité et selon la classification de la bibliothèque du Congrès. Tub, epic, to, thumb, altar, rude, recess, emblem, 60, key.
Des voix de fonte somment un lecteur jusqu'à portée visible de voix. Des luttes de conscience sont poursuivies comme si elles devaient être détruites par des états antérieurs de fantaisie et d'imagination. D'anciens faits enflent pour devenir de nouvelles certitudes. Jamais l'avertissement des fins, uniquement les moyens. De plus en plus, je souhaitais exprimer l'esprit critique dans son inquiétude. Severity, way, crayon. So, distant, green, scalp, gnat, carol. Sur les rayonnages, un certain nombre de forts volumes ont tellement écrasé leurs voisins entassés que ces opuscules ou périodiques plus minces et souvent dépourvus de dos en sont arrivés à ressembler aux plus petites extrémités des plus petites branchettes le long des sentiers forestiers de Guildford à la saison sèche. Souvent, une édition endommagée et presque décomposée me fournit le terreau sur lequel je prospère. Armé de cotes, je trouve ma voie parmi les exégèses bibliques, les homilétiques morales, les recherches archéologiques, les tropes et les allégories, les parents animaux totémiques, les prophètes et les poètes. Mes excursions rétrospectives partent du principe que les fantômes drapés de nécrologie élogieuse par des membres de comités ou que les dédicaces adressées lors de réunions en plein air par des communautés disparues peuvent être ressuscités par l'appropriation. En se souvenant toujours, au gré des vagabondages à travers les siècles, qu'en dehors d'une coïncidence de cotes, il n'y a aucune raison intrinsèque pour qu'une maigre relique en particulier, et curiosité de surcroît, soit susceptible d'être accidentellement saisie par un lecteur à l'œil acéré et applaudi. Hook intelligence, quick dactyl. Bats glance through a wood. Bonds between mad and maid. Anonymous communities, bond and free. Perception crumbles under character. Present past of imminent future. I believed in an American aesthetic of uncertainty that could represent beauty in syllables so scarce and rushed they would appear to expand, though they lay half smothered in local history. During the 1980s, I wanted to transplant words onto paper with soil sticking to their roots, to go to meet a narrative's fate by immediate access to its concrete totality of singular interjections, crucified spellings, abbreviations, irrational apprehensions, collective identities, palavers, kicks, cordials, comforts. I wanted jerky and tedious details to oratorically bloom and bear fruit, as if they had been set at liberty or ransomed by angels. En 1862, Thoreau débute son essai rétrospectif intitulé « Marcher » par la déclaration suivante. « Je voudrais dire un mot en faveur de la nature, de la liberté absolue et de la vie sauvage. » Il nous dit que lorsqu'il quitte Concord, Massachusetts, pour aller marcher, ou plutôt flâner dans la nature, l'espoir et le futur ne sont pas dans les pelouses et les champs cultivés, pas dans les villes et les villages, mais dans les marécages instables et impénétrables. Il accède à chaque marécage comme s'il s'agissait d'un lieu sacré, un sanctum sanctorum. Muffled discord from distance, mummy thread, undertow, slough. I wish to speak a word for libraries as places of freedom and wildness. Often, walking alone in the stacks, surrounded by raw material paper afterlife, my spirits were shaken by the great ingathering of titles and languages. This may suggest vampirism, because while I like to think I write for the dead, I also take my life as a poet, from their lips, their vocalisms, their breath. So many fruits, some looked firm in spring and seemed to be promising, now amassed according to an impervious classification system. One approach to indeterminism might be to risk crossing into rigmarole, as fully stated Ars Poetica. Sauntering toward the holy land of poetry, I compared the trial of choosing a text to the sifting of wheat, half wild, half saved. His method of traveling was to go little ways and then lie down to rest, and was wont to fall asleep,
But twice he mistook himself when he awoke and went back again, till coming to some remarkable places he was convinced of his mistake, and so turned up again. And at length he took this method to turn the muzzle of his gun toward his course. But losing so much, he was discouraged and laid himself down once and again, expecting to die. Hope Atherton is lost in the great world of nature. No steady progress of saints into grace, saying peace, peace, when there is no peace. Walking is hard labor. Match any 26 letters to sounds of birds and squirrels in his mouth. Whatsoever God has provided to clothe him with represents Christ in cross-cultural, clash-conscious, phonemic cacophony. Because the providence of God is a wheel within wheels, he cannot afford to dishonor any typological item with stark vernacular. Here is print border warfare in situ. Hope Atherton est perdu dans le monde immense de la nature. En rien un pèlerinage persévérant de saints jusqu'à la grâce, louant la paix lorsqu'il n'y a nulle paix. Marcher est un travail de force. Faire correspondre chacune des 26 lettres de l'alphabet au son des oiseaux et des écureuils dans sa bouche. Tout ce que Dieu lui a fourni pour se vêtir représente le Christ en cacophonie de phonèmes consciente du conflit des cultures en croix. Parce que la providence divine est une roue prise dans un rouage, il ne peut se permettre de déshonorer le moindre élément typologique par la crudité du vernaculaire. C'est là une guerre de frontières imprimée in situ. Rest, chondriacal lunacy, velk, cello, viable toil. Quench, conch, uncanunk, drum, amonsic, Ithian. Chaque page est à la fois image et soliloque insensé, saturé d'incitations transgressives. C'est un format de désert vocalisé, peuplé de lapsus et de projections oniriques difformes. Une grande surface de blanc est nécessaire pour situer acoustiquement chaque phonème au centre fixe, chaque enchevêtrement d'allophones quelque part entre la comédie la plus farce et le lyrisme le plus sacré. Pressed, try to set after grandmother. Revived by and laid down, left lie little distant each other and fro. Saw digression, hobbling driftwood, forage 2 rotted beans and etc. Ready to faint slaughter story so. Gone and signal through deep water, Mr. Atherton's story, Hope Atherton. P-R-E-S-T donne l'impression de s'élancer vers l'avant pour s'engouffrer dans une chaîne syntaxique d'associations logiques sous peine d'être arrêté. Prêt à l'action, dans un esprit disposé à essayer, mais contrarié d'avance sur lui-même par procédé de reddition. Dans notre culture, Hope est un prénom qu'on donne aux femmes. Philology heaped in thin hearing. Only a windswept alphabet monument. Cries open to the words inside them. Cries hurled through the woods. Si je devais lire à haute voix un passage d'un poème de votre choix, devant un auditoire de juges en sympathie avec la nature de bibliothèque environnante, et s'il devait ressentir son essence lexicale comme une ramification du modernisme anglo-américain dans un format typographique, il serait peut-être possible de libérer nos arrière-arrière-grands-parents, remontant au plus loin d'une bouche commune, éternellement en retard, certains traversant des airs sombres pour rejoindre leur foyer, d'autres plus proches d'un début de modernité, multitudes se rencontrant d'abord pour constituer certaines branches principales d'étymologie, si bien que de nouvelles sources naissent à mesure, certaines courant en sens rigoureusement inverse aux autres, et pourtant, tous se retrouvent à la fin, vêtus de robes de gloire, offrant des cartes de langue, certaines aux tons brillants. From seaweed said, nor repossess rest, Scape said, true wildness is like true gold. It will bear the trial of Dewey Decimal. Souls of the Labadie Tract. Âme du pays de l'Abadie. En 1684, des membres d'une secte quiétiste utopiste
principalement constituée de disciples hollandais du prédicateur dissident français Jean de Labadie, quittèrent leur quartier général de Vieux-Verde dans les Pays-Bas afin de répandre la nouvelle œuvre de Dieu, tout en se préparant pour le millénaire à venir. Ils s'installèrent à Bohemia 100, Cecil County, Maryland, à la frontière de la Pennsylvanie, du Delaware et du Maryland. Ils l'appelèrent la Nouvelle Bohème. Jean de Labadie. His reach is through language hints, through notes and maps, in the lapse of time, the pressure of others. So it's telepathic, though who knows why, or in what way. Les labadistes croyaient, parmi d'autres choses, à la nécessité d'une illumination intérieure, à la diligence et à la réflexion contemplative. Le mariage fut abandonné. Tous les biens étaient détenus en commun, même les enfants, et ils subvenaient à leurs besoins par le travail manuel et le commerce. En 1702, un pasteur suédois rapporta sa visite au groupe du Maryland. Il y a également les apôtres qui se trouvaient sur le Labadie à Bohemia quand j'arrivais dans ce pays. Leur nombre est maintenant très réduit. En 1722, la communauté périclita. Lorsque Samuel Bowness visita les lieux en 1727, ces gens s'étaient tous dispersés au loin et il ne restait aucune communauté religieuse en tant que telle. In 1795, Dennis Griffith's landmark map of Maryland noted a Lapidie poplar at the northern extremity of the Labadie Tract. It was the one tree singled out on the entire map of the state. The wind had seized the tree and indifferent truth and trust, and in you and of you air utterance, blindness of you. Que nous en soyons arrivés à ça, entre nous, ici, pour savoir les choses de manière parfaite. While I blunder in our blind world and the public undercurrent here, grave nemesis, greenest green, your holy cope, feigned cope, and tinsel cap. Green cloud conceals green valley, nothing but green, continually moving, then silk moth, fly, mulberry tree. Come and come, rapture. Poésie, tu peux faire la carte de l'enfer, tout doux, une voix avec viol en habit vert ou douze de concert. Maniaques et fantastiques, en dactyles épiques mesurés, loin derrière, courante plus fine, un labadiste, un cynique. I'll borrow chapel voices, song and dance of treble bass for remembrance, stilt walker, plate spinner, air piebaldly dressed, heart's content, embroidered note, distant diapason, delight. Chronon odontologos, écuyer, quatre géants, quatre pelisses dieux. Tard ou bientôt, annonçant les intervalles, un après l'autre. One Christographia, ink not steadfast, a screech owl feather. Clipped these words, strict to the number, the rest come after. Anti-masque des cinq sens, bras et jambes tirés d'Alciato, emblémata nu pour celle de bas, avec en contigu, volte-face, en ce sens, sans propriétaire. Door of surrender in the old black letter picture in Alciat. I'd have gone in for you, as I am out, and you're forever in. Oh, but of course, of course. This scythe alone signifies time, sometimes with its Paul pickaxe paradox, a curious little figure from into the way that leads to. Oh, but how would you know? Autorise-moi, et j'incarnerai qui je suis, je dois demeurer, souffre seulement que je le dise. Si je peux, commençant ensuite, ensuite avant et ensuite.
relict of you, predestined to remain obscure, but as civil lacunae to the least ramshackle manacle, as if in dark as to lake effect. Now go back to sleep. We can't be crazy. The truth is we couldn't. We're the past. We're too close to covet. You're not to be afraid. Breathe. Analyse la durée comme tu veux. Aux yeux du monde, nous sommes dorénavant vive clarté, argile, poussière. Nous nous sommes vêtus ce jour en hâte. You may amend as you find. The rest are escaped, of which but one escaped in printing. Dissension de soi, voici pour la chair. Nage, car pourquoi pas une croyance. To swim for sake of rhyme, for meter, faint letter, sleeled in pencil after subscribeth. Shorthand on it because of straits, all glue for strife. Ligne blanche, large d'une main. Un mur blanc, une porte, n'importe où. Millennial hopes, certainly part of it. Théologie labadiste, la foi, sa condition, l'obéissance, son signe. Hautes horloges, certaines étranges et absentes, des demeures les plus humbles. Great emptiness, as simple as that went, so straight before, had not been able, then not being idle, went absent away. Now faith is not what we hereafter have. We have a world resting on nothing. Rest was never more than abstract, since it is empty reality we cannot escape. La raison ouvre grand la lumière. Qui est ce fantôme au premier plan après toi? N'aie pas peur. Libre comme l'air, la lumière présuppose l'ouvert. À distance, si ennemi, pas toi. Shadowy hush twilight, mortal piety, 2 doves, 3 white pigeons, wire artificial bats and owls. Feigned persons pass by, crying out, "Oh, oh." Night presently descending, ample and stately night. To go down the bay or cross back, bridal time, hold fast, mere wanton gilding, almost nothing. Thus poems, diagrams, crying out, "Oh, oh." We are strangers here, on pain of forfeiture. Oh, je vois, il me faut te voir, frais comme le sont ces cours tumultueux, comme l'est le pouvoir. Pris et tout éveillé. Oh, trop tard pour nous sauver, ne peuplons-nous pas d'étranges livres? Pourquoi nous réveillez-vous? Aren't we the very same as we long ago saw and little by little thought of it? Oh, partly. Not altogether. It isn't as if long ago. No. I mean the secret between my age or any age. You. Inutile de mettre les points sur les i. Nous savons ce que nous savons. Inutile de mettre les points sur les i. Frivolity, step to and fro. Our cross-laced sandals, you, dusty, ideate, echo. À la croisée, 2 antithétiques, croisements, motifs de miroir, poliment argent, quand et si. You loose ramshackle extract poem, do hold ashes as history, qua history, half. Those bones, the Indian, tall as tall, lucky old man as you, cold chilliness. Yes, yes, you with me here between us. Of our being together, even in English, half English, too late. Je te tiens ici pour tenir ta promesse.
tout ce que tu penses, j'ai façonné, ce que je vois ou fais au crépuscule du temps, mais j'oublie sans cesse que tu reviens sans cesse. Stern wars, each are all in the night here together, cloth and choir of slate. Hypothesis doesn't stop. What each thought cost, what barbarous flame. Larsin, tu peux protester. Bientôt tu auras le pas sur nos vieilles idoles. Apostat ou quelques lambeaux de sixième sens au comble du fragile, à portée de quelques autres de nous. Here we are. You can't hear us without having to be us, knowing everything we know you can't. Verbal echoes. So many ghost poets. I think of you as wild and fugitive. Stop a while. Sur sa tête, un chêne croissant. Distance historique, recette de Campion, son courant souterrain antérieur, ici, sur ce qu'on appelle terre, avec une pelisse de vert gazon, un mantelet peint d'arbres à foison. See, I have lost your world. I can't for life of me recall. It might have been, for light comes quickly out of itself. I can't attempt to cross over, step by step. Forgive, forgive. En rien, viens tout près, appelle la mortalité. Oui, visière, nulle de part et d'autre, ou, plus vite que jamais, oui, visière, plus près ou au plus près, zéro, un faible nom à votre télescope. Go on, assuage what is not. Who is that phantom who fell asleep in Christ at night, about 2 hours after the sun setting, 1770, out of the frying pan, into the fire? Chanson à écho, en distique et chasse, je tiendrai et miendrai strophe. Web rosette and winged effigy. Sleep of the just over against truth of the truth, near as you can assume, cut from the hard, dark slate of Pin Hill Quarry. Now turn to the other side, just. Ici, dans l'angle opposé, oui, oui, nous mourions d'envie de vous montrer. When I see bravery, I admire everything. I hear she didn't marry. Did she move too fast for you? I don't see her as too little in silence, in that silent other place. Owls and honor apart in the dark range, others. She left the sect, which split. Je suis excessivement ta mère. En tant que demi-fille, ton rôle silencieux, aller où l'évangile n'a pas été nommé, si je suis disposée à chasser dans le bois. Après les pécheurs, seulement après, avant d'être à jamais après. L'endroit est plein de boucliers, robes de satin bleu, cornets à bouquins. Une vieille enchanteresse, terne mélancolie, dans son habit bleu, chante un bref appel. Leapfrogging les Moyen Âge, I see you, and you see I see you. There it is, there it is. You want the great wicked city. Oh, I wouldn't. It's not only that you're not, it's what wills and will not. Désireux et avide de repos, après un petit jardin sous les arbres, mais mieux encore, susceptible d'être encore plus soucieux de parvenir, rien qu'à l'aube, tout ce que j'ai toujours repoussé. That's the Labadie poplar, Labadists, New Bohemia. Little is otherwise known. Our secret and resolute woe. Caroled to our last adieu, our message was electric. Oublieras-tu lorsque j'oublierai que nous en sommes arrivés à ça? America in a skin coat the color of the juice of mulberries. Her fantastic cap full of eyes will lead our way as mind or ears.
Good night. Good night. This thing is rocking so badly. This is the final poem. Fragment of the wedding dress of Sarah Pierpont Edwards. The past, whose wing of blay becoming soul, winter convict walker, snow slant, that at leaned it, the folder traced 8 and the folded paper in it. He has mark, her white fall, Pierpont, a piece of the Jonathan Edwards and Sarah Pierpont is a small gift, 727. Character by intellectual sympathy in transcription, confine, one paper, what you side, toe, and confine beauty, the little indication that discrete detail is a small gift card size envelope. Not just our planet is so finite and infinite, pallid distance hour. A piece of the wedding dress of Sarah Pierpont. Sarah, that, slipping the fragile fragment from its first folder. Learned societies on 4 continents, signatures of delegates, their written greetings, good wishes of contemporaries. Iconophobia. What could we do? Were other long tables at a distance locking all shields together like a roof? Remember, I am seated on the edge of sowing seed and its springing. Concerto for trumpet and bassoon with string orchestra. A bill to Reverend Sir from Boston, January 26, 1727, for silver buckles, white gloves, and a lute string. Indians at Stockbridge. On the verso side are notes for part of a sermon written and delivered many years ago to the founders of the Academy, whose lateness we are here to celebrate. The 1000th meeting, programs and proceedings, greetings from the president from the American Philosophical Society, founded 1743, greetings from the American Academy of Arts and Sciences, speeches about the concept of an academy in America, greetings from the other academy, etc. The history of such organizations. We are really technicians, not scholars. Reception. Oh, space of time into paper. Generation 2. Has one referent and oscillating, no outclot, merging, soft, night, space that, ling it, in, for, est, a pages ruled in n, rags, salve, night, space, that, ling in it. Est, pages ruled in val, ronser, in an rags, salvage, out, clothing of pinholes, and evening, twilight. Fragile serenity, when alphabetic characters still
light of twilight, carrying traces that share the approaching necessary sun. Valeria, Ker capital, is Shanika, Valeria, bit, We are all clothed with fleece of sheep, I keep saying, as if I were singing as these words do. Throw a shawl over me so that you won't be afraid to sleep. I have already shown that space is God.